Guy, how far na? How you feel? Hey, senior man, how you dey be now? Oh man, no be small thing. How you dey, wetin dey happen now? Omo, everywhere good o. I just dey o. I just dey. But see, as I dey now, you I come meet o. I don see as I dey, I no get anything. Wetin happen again? I no get money. I dey hungry. I never chop. Even you too, my brother, na everywhere o. Even me sef, I dry, I empty, bros. No be play. See, na run I run comot for house o. Guy, see, I no just fit talk. Abi I dey go abeg. Bros, come o, come. Make I give you update. Come, shift. Wetin dey happen now? Come, bros. I get levels. Make we enter street, make we run 102. Which kind street? You see, I dey do yahoo. Me, I no know how to dey press laptop. I no fit do that thing. That's why, bros, update now. Why you dey help up? Come. You understand? Yes, now we go cash out. Wisdom, na wisdom, wisdom. All right, make we move, guy. Correct, no time. Alpha, carry your tools o. No time, no time. What dey check? Which kind life be this, my God? Eh? All these beggars, they just dey collect money. Eh? See them. Me wey be officer sef, to even go roadblock, they no dey let me dey go roadblock. Oh my God. All these guys now, na so they dey beg, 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 beg. Now they come go build duplex for their village. Then I come serve government, serve country, serve country, serve country. Ordinary to even fit build soakaway, to get soakaway, I no go get. My brother, e be like say I go need to meet these boys. I go meet them. Make I collect my own share from them. Na wetin I dey think. Na wetin go happen be that. Morning, bros. Ah, thank you very much. Correct, my guy. Correct. But how far now? Comot your hand now. You don forget say you blind. Do your work well now. Six o. Good morning. Correct. Thank you. Thank you. Correct. So how much you don come collect? You focus now. You don forget say you blind. No spoil this job now. Guy, no go scam me o. Guy, cover, cover na your work. Don't worry, don't worry. Officer, officer. Good morning. Hey, good morning. Officer, show your people love. Okay, na you blind, abi na him blind? Na my papa be this, na him blind. But this one no be like, this one na young baby na, eh? You senior this boy, this person sef. Officer, no, na so our family dey be o, na so we just be. Son dey always get body pass papa. But na him blind sha. Okay, so this road wey una dey, na whose authority na una take dey here? How una take come here? Whose authority? Who authorize una to dey here? Officer, na help we dey seek for. That's why we come the road. Okay, na help na una need, na una dey here. Okay, it's alright. Where una papers for begging, signed by the Nigerian Labour of Congress, both former and the recent one? Officer, I don tell you before, na help we dey find. That's why we come this road. Na una suppose get paper, na una go get paper for all these things. So you no get, una no get NLC o. So they no dey get paper for this. That is offence number one. How much IG dey receive? Eh? How much senators and governors of this country, how much they dey receive? All this, our president, the whole president, how much they receive? This early morning, 9 o'clock, una don already make 3,000 and how much dey there? Officer, I don tell you, na just small money, nothing dey. So person wey blind, person wey say blind, na him dey drag money. My friend, bring that money here. Officer. Oh yeah, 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 make una remit, make una remit. Remit, I say remit. I go. Okay, no wahala. Una go see. I no wan see una for this area again. Una dey hear me? I no wan see una. Make una just dey run. Wetin dey pursue una, eh? Una go see am.